Je, uhlezi kwaphi imali esakabhadali? Je uthiphi imali? Ngono baseketali ngeke basiconnection ilanga kade bezama ukuhlukanisa bahluleka. Ngono baseketali ngeke basiconnection ilanga kade bezama ukuhlukanisa bahluleka. Ngithanda wena my darling, ngithanda wena my love, ngithanda wena my darling, ngithanda Ndoda. Ngicela ngidala phela ngidala mama. Kwenzakalani empilweni? Lutho. Ya. Ngibhusi ebuhlanisele phela ukuthi abafi. Ezini. Uthi abafazi ezohlupha kanjani? Ngidenza iplan okanye ngishaye. Yasuyitenza ukuhlanganisela ungawazi. Sure. Asini asabonani. Mali kamjidalwana omuthi je. Uthi nihlale phansi ngikuxoxele. Kahle. Kanti awukhohlwa. Kathi uskrimelani. Isho ngenzele ukuthi uzwe kahle. Vele mina nje utenza utshela khona lokhu vele mavele zihamba. wena my darling, ngithanda wena my love, ngithanda wena my darling, ngithanda wena, ngithanda. Sokuyento enjani inkosi yami? Ubhasi uthemnika imali yakhe. Aziso izilimo zikaJehova. Mana ngisuka lapha ngoba nisebembangela isicelo lapha sezizileke. Akonke bengikwenza da mina kuwe bekusuka ngaphakathi. Akonke bengikwenza dali mina kuwe bekusuka ngaphakathi. Ububona uwinti. Ubonisela wathaba. Ububona uwinti. Faka izandla ezikhwameni. Lana nje, ungabenza njalo.